Gwawriodd bod y dydd na welwyd ei ail greuad yn byd na thywyniad yr hael o'r yn gwaith a'n gofir ynys ar gan pan fo ail yn dio a dair ar Hael llwytyr yn deall sy'n gwenu o'r gain chwyrnasan drwy'r gwagle yn drwy'n gwrtheiau ac yn tai yn bwyso ar fynwys chwynau. O hyd am sydd e'r ychwant yn mesur yn byd yn faban bach gwan ar ffronau rhan ac eto yn cynnal sydd eto i ddod Mwyanu neu'n ceidwan datganw neu bod cyn sein nhw'n hosanna nes atai neu ben ro'n iddo o'n goniad Amen.